Со дӀаваккха лаьаш болчаьрга боху, со пожизненно хӀоттийна дац дон. Со дон халкъо хаьржина дац дон, со дон шен лучу дӀаваккха, шен лучу дӀатоьттуш, схьатоьттуш, лелийна а вац, зен волчун дуьйна дан бу. Со волу Рамзан хилла дон, сайн титул Рамзан, самый лакхара титул хийцаш хьавеана ву со, глава ву аьлла, суна цӀа дагадеана дац. Суна со Рамзан хилар, Кадыров хилар, и тоьаш ду, алхьамдулиллахӀ, Делан лайш ду вай. Важа долуш дон, ша деш хабарш ду дац дон. Цундела дон, ша вегийца сема хила йиш ю дац дон. Елдича даржош, лелаш верш, тӀаккха пуьчча-буьчча лелаш берш, суна ца кхуллуш болезнь яц тӀера дон. Официальный заявление яздина. Отпуске ван, со европейский, американский, массара газеташ дон. Уже 18 дней дон, не видно дон, уже всё. Елдича дуьйцучаьрга дон, хьаволи дон, спортзал чу гула, хьовсур ду вай дон. Топ тоха лаьа, топ тоха хьовсур ду вай. Дала барт цхьаъ бойла дон. Дала вовшийн дезар дашар лойла. ДӀакхелхинчеран гӀазот къобалдойла. Чоьнчинчарна ялсаманица бекхам бойла. Вайн накъостий бицбан беза, церан цӀахь берш бицбан беза. Дог хьостуш, ненан, йишин дон. Вешин дог хьостуш хила веза. Къонах ву дац дон. Топ эцна дон, цӀе дон, даймохк Ӏадда а битина, шен доьзал Ӏадда а битина, шен къоман тӀе бала ца баийта, шен дин лардан ара а ваьлла дон. ДӀахӀоьттина Делан доккхачу гӀазотехь ву, Дала гӀазот къобалдойла, цӀе ма ца де дон. Дала топ бойла.